Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus Christ is the Lord. యేసు క్రీస్తు ప్రభువు. Amen. Amen. It's a new day. ఇది నూతన దినము. And you're waiting for this time. నాకు తెలుసు మీరు ఈ దినం కొరకై వేచి ఉన్నారు. You're enjoying these beautiful messages. చక్కటి వర్తమానాలు మీరు ఆనందిస్తూ ఉన్నారు. New fresh prophetic revelations. ఓ తాజా ప్రవచనాత్మకమైన ప్రత్యక్షతలు. Many of you are sharing your feedbacks. You are boosted every day. You're meditating on this again and again the whole day. ఇదో దినమంతా కూడా ఈ యొక్క వర్తమానాలు ధ్యానిస్తూ ఉన్నారు. ప్రతి ఒక్కరు చక్కగా ఆ తాజాతనాన్ని బలాన్ని పొందుతూ ఉన్నారు. Thank you for all your feedback and all your encouragement. ఇదిగో మీ సాక్ష్యాలు మీ అనుభూతులు పంచుకుంటున్నందుకై వందనాలు. It helps us to do even more for you, to serve you more. మిమ్మల్ని సేవించుటకు మీ కొరకు అత్యధికంగా చేయుటకు అది సహాయపడతాయి. Amen. ఆమేన్. Today's topic is ఈ రోజు అంశము the two birds. రెండు పక్షులు. The two birds. రెండు పక్షులు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Glory be to God. దేవునికి మహిమ కలుగును గాక. Let's turn our Bible's book of Leviticus chapter 14. ఇదిగో లేవియ ఖండం 14వ అధ్యాయానికి మన బైబిల్ త్రిపుదామండి. We're going to see from verse 4 to 6. ఇదిగో 4 నుంచి 6 వరకు చూడనే ఉన్నాం. Hallelujah. హల్లెలూయా. Verse 4. 4వ వచనం అండి. Then shall the priest command to take for him that is to be cleansed two birds alive and clean, and cedar wood and scarlet and hyssop. యాజకుడు పవిత్రత పొందగోరిన వాని కొరకు సజీవమైన రెండు పవిత్ర పక్షులను, దేవదారు కర్రను, రక్తవర్ణము గల నూలును, హిస్సోపును తెమ్మని ఆజ్ఞాపింపవలెను. Verse 5. And the priest shall command that one of the birds be killed in an earthen vessel over running water. అప్పుడు ఆ యాజకుడు పారు నీటిపై మంటి పాత్రలో ఆ పక్షులను ఒకదాన్ని చంపి నాజ్ఞాపించి. And verse 6. As for the living bird, he shall take it, and the cedar wood, and the scarlet, and the hyssop, and shall dip them, and the living bird, in the blood of the bird that was killed over the running water. సజీవమైన పక్షిని, ఆ దేవదారు, ఆ కర్రను, రక్తవర్ణము గల నూలును, హిస్సోపును తీసుకొని పారు నీటిపైని చంపిన పక్షి రక్తంలో వాటిని ముంచి సజీవమైన పక్షిని ముంచి. Hallelujah. హల్లెలూయా. Glory be to God. దేవునికి మహిమ కలుగును గాక. Here are two birds. ఇక్కడ రెండు పక్షులు ఉన్నాయి. No, there is no meaningless details in the Bible. బైబిల్లో ఏ మాత్రం కూడా అర్థం లేని విషయాలు ఏవీ The లేవండి. Holy Spirit has put deeper insights in the word of God. దేవుని వాక్యములో లోతైన అనుభూతులను, వాక్యములను దేవుడు పరిశుద్ధాత్మను ఉంచి ఉన్నాడు. We see two birds here. ఇక్కడ రెండు పక్షులను మనం చూస్తూ ఉన్నాం. And the priest, he is commanded by the Lord, he has to kill the first bird. అయితే దేవుని చేత ఆజ్ఞాపింపబడిన వాడై యాజకుడు మొదటి పక్షిని చంపవలెను. And he is going to take the cedar wood and the scarlet and the hyssop and take the running water, and he going to dip the second bird which is alive in the blood of that first bird which is killed. దేవదారు కర్రను, హిస్సోపును, రక్తవర్ణము నూలును, సజీవమైన పక్షిని తీసుకొని వధింపబడిన పక్షి రక్తములో పారు నీటిలో ముంచి దానిని ముంచవలెను. Hallelujah. హల్లెలూయా. What is that first bird who is killed here? ఇక్కడ చంపబడిన మొదటి పక్షి ఎవరు? Who is that first bird? ఎవరా పక్షి? It is none other but our Lord Jesus Christ, who is hanging on the cross. He is the first bird. అదిగో ఆ కల్వరి శిలువలో వేలాడుచున్న ఆ యేసు క్రీస్తు ప్రభువారే ఆ మొదటి పక్షి అయి ఉన్నారు. Hallelujah. Hallelujah. And the priest have to collect that blood and that water and that the cedar and the scarlet and the hyssop and all those things, and he collects the blood of the first bird which died. అయితే చనిపోయిన ఆ మొదటి యొక్క పక్షి యొక్క రక్తమును ఆ నూలుతోను ఇంటి ఏవండి ఆ కర్రను అలాగే ఆ పక్షి యొక్క రక్తమును ఆ పాత్రలలోనికి తీసుకుని వెళ్ళను. Amen. Amen. So this is the first bird is the Lord Jesus Christ, who shed his powerful blood for the sins of the whole world, even for your sins and my sins. నీ పాపముల కొరకై, నా పాపముల కొరకై, లోక పాపముల కొరకై ఇదిగో శక్తివంతమైన రక్తము యేసు క్రీస్తు ప్రభువారు చిందించారు. ఆయన మొదటి పక్షి అయి ఉన్నారు. Hallelujah. హల్లెలూయా.
Here is the second bird. ఇక్కడ రెండవ పక్షిని చూస్తూ ఉన్నా. Who is the second bird? ఎవరి రెండవ పక్షి? You are the second bird. నీవే ఆ పక్షి, రెండవ పక్షి. Amen. ఆమేన్. Who is the first bird? ఎవరు మొదటి పక్షి? Who is the first bird that was killed? ఇదిగో చంపబడిన మొదటి పక్షి ఎవరు? Is the Lord Jesus Christ. ప్రభువైన యేసుక్రీస్తు. Who is the second bird that is living? అలాగే జీవించుచున్న రెండవ పక్షి ఎవరు? You and I. నీవు నేనే. His death has caused us to live. ఇదిగో ఆయన మరణము నీవు నేను జీవించినట్లుగా చేయించి ఉన్నది. The death of the Lord Jesus Christ has brought the life in our lives. యేసుక్రీస్తు యొక్క మరణమే మన జీవితంలో జీవము తెచ్చింది. Glory be to God. దేవునికి మహిమ కలుగును గాక. Hallelujah. Hallelujah. The knife of the devil has not come upon our neck. ఇదిగో ఆ దుష్టుని యొక్క ఖడ్గము మన యొక్క మెడపైకి రాలేదు. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The knife was come on the first bird. అది ఆ మొదటి పక్షి పైకే ఆ యొక్క కత్తి వచ్చినది. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ death certificate is now our birth certificate. యేసుక్రీస్తు యొక్క మరణ ఆ యొక్క పత్రము నీకు జీవ పత్రికమై ఉన్నది. Hallelujah. Hallelujah. I repeat again. మరొకసారి ప్రకటించున్నాను. Jesus Christ death certificate is now our birth certificate. యేసుక్రీస్తు యొక్క మరణ పత్రము నీకు జన్మించిన పత్రమై ఉంది. Hallelujah. Hallelujah. His death is our life. ఆయన మరణము మన జీవము. Amen. Amen. Now let us look about the second bird. ఇప్పుడు రెండవ పక్షిని మనం చూద్దాం. Leviticus chapter 14 51 to 53. ఇదిగో లేవియ ఖండము 14 51 53 వరకండి. And he shall take the cedar wood and the hyssop and the scarlet and the living bird and dip them in the blood of the slain bird and in the running water and sprinkle the house 7 times. ఆ దేవదావు కర్రను హిస్సోపు రక్తపు నూలును సజీవమైన పక్షిని తీసుకొని వధింపబడిన పక్షి రక్తములో పారు నీటిలో ముంచి ఆ నీటి మీద 7 మార్లు ప్రోక్షింపవలెను. Verse 52, and he shall cleanse the house with the blood of the bird and the running water and the living bird with the cedar wood and hyssop and scarlet. 52 అండి. అట్లు ఆ పక్షి రక్తముతోను ఆ పారు నీటితోను సజీవమైన పక్షితోను దేవదారు కర్రతోను హిస్సోపుతోను రక్తవర్ణపు నూలుతోను ఆ ఇంటి విషయంలో పాప పరిహారార్థ బలి అర్పింపవలెను. Verse 53, let us focus on this one. ఇదిగో 53 దీని మీద మనం కేంద్రీకరిద్దాం. Then he shall let the living bird loose outside the city in the open field and make atonement for the house and it shall be clean. అప్పుడు సజీవమైన పక్షిని ఊరి వెలుపల నెగర విడవవలెను. Hallelujah. Hallelujah. So the two birds are here. ఇక్కడ రెండు పక్షులు ఉన్నాయి. The priest has cut the neck of the first bird. మొదటి యొక్క పక్షి యొక్క ఆ యొక్క ఖడ్గము చేత మెడను నరికాడు. And he has taken the blood in the vessel. అలాగే రక్తమును ఆ పాత్రలో తీసుకున్నాడు. But the second bird is not being killed. అయితే రెండవ పక్షి చంపబడలేదు. But the second bird అయితే రెండవ పక్షి is now being dipped inside the blood of the first bird which was killed. అది చంపబడిన మొదటి పక్షి యొక్క రక్తము ముంచబడ్డది. Hallelujah. హల్లెలూయా. God Almighty సర్వశక్తిమంతుడైన దేవుడు takes you and me నిన్ను నన్ను తీసుకుంటున్నాడు and is dipping us in the blood of the Lord Jesus Christ. ప్రభువైన యేసుక్రీస్తు రక్తములో ముంచి తీస్తూ ఉన్నాడు. Korabasata handala mandala kabiyanda. హల్లెలూయా. Glory to God. దేవునికి మహిమ కలుగును గాక. Praise be the name of the Lord Jesus. ప్రభువైన యేసుక్రీస్తు మహిమ పరచబడును గాక. You are dipped in the blood of the Lord Jesus Christ. ప్రభువైన యేసుక్రీస్తు రక్తములో నువ్వు ముంచబడి ఉన్నావు. Just as the priest is dipping the second bird in the first bird's blood, in the same way you are dipped in the blood of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. హల్లెలూయా. ఎలాగైతే మొదటి పక్షి యొక్క రక్తములో యాజకుడు రెండవ పక్షిని ముంచి తీస్తున్నాడు, నిన్ను నన్ను యేసు రక్తములో ఆయన ముంచి తీస్తున్నాడు. Amen. ఆమేన్. Now that white color bird, ఇప్పుడు ఆ తెల్లని ఆ యొక్క పక్షి which is going to the red color blood, అది ఎర్రని రక్తములోనికి వెళ్చి ఉండగా when the white color bird
ఎప్పుడైతే తెల్లని ఆ యొక్క పక్షి, the priest takes that white color bird and dips it into the red color blood. ఎప్పుడైతే ఆ యొక్క పక్షిని తీసుకుని యాజకుడు ఆ ఎర్రని రక్తంలో ముంచినప్పుడు, And when the priest brings out that white color bird out of that red color blood, ఎప్పుడైతే యాజకుడు ఆ తెల్లని పక్షిని ఆ రక్తంలో నుంచి ముంచి తీస్తాడు, the entire white color bird becomes a red color blood bird. అయితే ఈ తెల్లని పక్షి అది రక్త వర్ణపు పక్షిగా అవును. His color totally completely changes. ఇదిగో దాని యొక్క రంగు పూర్తిగా మారును. Amen. Amen. There's a change, there's a transformation that happens when the bird goes into that blood, red color blood. అయితే అక్కడ మార్పు జరుగుతుంది. ఎప్పుడైతే ఆ పక్షి తెల్లని పక్షి ఎర్రని రక్తంలోకి వెళ్తుందో అక్కడ రూపాంతరము చెందుతూ ఉంది. Hallelujah. Hallelujah. Blood of Jesus Christ transforms you inside and outside, your character, your nature, your attitude, your mindset, your life is completely changed because of the blood baptism. యేసు క్రీస్తు రక్తపు ఆ యొక్క బాప్తిస్మం చేత నీ యొక్క జీవితము, నీ యొక్క విధానము, నీ యొక్క అంతరంగము పూర్తిగా మారుతూ ఉంది. Hallelujah. Hallelujah. You go inside and one way, but you come out outside the blood in another way. అయితే ఒక విధానంగా నువ్వు లోనికి వెళ్తూ ఉన్నావు, నువ్వు ఎప్పుడైతే ముంచబడి తీయబడుతూ ఉన్నావు మరో విధంగా నువ్వు లేచున్నావు. That bird is now dripping with the blood. ఇప్పుడు ఆ రక్తము చేత అది అలాగ కారుచు లేచి. And what does the priest do after that? దాని తర్వాత యాజకుడు ఏం చేయవలెను? He loose that bird. ఆ యొక్క పక్షిని ఎగరవేయవలెను. That red color blood soaked in the blood, now that bird is free. అయితే ఎర్రని రక్తంలో ముంచబడిన కారణం చేత ఆ పక్షి విడుదల పొంది ఇప్పుడు ఎగురుచు ఉన్నది. The bird is now liberated. It's flying with freedom and deliverance. Oh, I am so happy bird flying high in the sky. ఆకాశంలో పైకి పైకి విడుదల పొందిన, స్వేచ్ఛ పొందిన, స్వాతంత్రం పొందిన పక్షిగా ఎగురుచు ఉన్నది. Hallelujah. Hallelujah. Your life is free because of the blood. యేసు క్రీస్తు రక్తము చేత నీ జీవితం విడుదల పొంది ఉన్నది. Amen. Amen. And in the Bible God says, ఇదిగో బైబిల్ దేవుడు సెలవిస్తూ ఉన్నాడు, if any hunter sees that red color blood bird, ఎప్పుడైనా ఏ యొక్క హంతకుడు ఆ యొక్క ఎర్రని పక్షిని చూసినప్పుడు, he cannot shoot the arrow, he cannot hunt that bird which is red color blood bird. ఎర్రని రక్తము చేత ఉన్న ఆ యొక్క ఆ పక్షిని ఏమాత్రం కూడా హంతకుడు ఆ యొక్క బాణమును విసరలేడు. Hallelujah. Hallelujah. God stops the demonic forces, they can't throw the arrow at you. ఇదిగో దేవుడు నీకు వ్యతిరేకంగా వేయించిన ఆ యొక్క దయ్యపు బాణములను ఆపివేస్తూ ఉన్నాడు. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. There is tremendous power in the blood of the Lord Jesus. యేసు క్రీస్తు రక్తంలో ఎంతో గొప్ప శక్తి ఉన్నది. Use the blood. రక్తమును వాడు. Apply the blood. ఆ రక్తాన్ని అన్వయించు. Put your faith in the blood. ఆ రక్తంపై నీ విశ్వాసాన్ని ఉంచు. Sing about the blood. ఆ రక్తం గురించి పాడు. Declare the blood. ఆ రక్తాన్ని ప్రకటించు. Preach and teach the blood. ఆ రక్తాన్ని ప్రకటించు, ప్రసంగించు. Live in the blood. ఆ రక్తంలో జీవించు. Hallelujah. Hallelujah. I want to pray and bless you. నీకు నేను ప్రార్థించి దీవించాలని కోరుతున్నాను. Father, thank you for the power of the Holy Ghost coming upon so many people. ఓ అనేకుల మీదకి తండ్రి పరిశుద్ధాత్మ శక్తి దిగి వచ్చినందుకై వందనాలు. Hallelujah. Hallelujah. Somebody's liver condition God is healing. ఒకరి యొక్క లివర్ ని దేవుడు బాగు చేయుచున్నాడు. Sugar diabetes, the Lord is touching you. షుగర్ డయాబెటిస్ మధుమేహ వ్యాధి ఇప్పుడే బాగుపడుతూ ఉంది. Somebody with a kidney stone, the stone is melting away. ఇదిగో ఎవరో కిడ్నీలో రాళ్ళు ఇప్పుడే రాళ్ళు కరిగిపో. Every demonic bondages are breaking. ప్రతి దయ్యపు శక్తి విరుగుచు ఉన్నది. Mahesh, the power of God is coming upon you. మహేష్ దేవుని శక్తిని మీదకి వస్తూ ఉంది. Catherine, the Lord is remembering you. క్యాథరిన్ దేవుడు నేను జ్ఞాపకం చేసుకుంటున్నాడు. Thank you, Lord Jesus. వందనాలు యేసు. Sabita, the Lord is bringing your name before me. ఇదిగో నీ పేరును సబిత నా ముందుకు దేవుడు తెస్తూ ఉన్నాడు. Mary, the power of God is coming upon you. మరియా నీ పైకి దేవుని మేరీ నీ పై దేవుని శక్తి వస్తూ ఉంది. I bless you all in Jesus' name. మిమ్మల్ని అందరినీ యేసు నామములో దీవిస్తూ ఉన్నాను. Amen. ఆమేన్. God bless you all. దేవుడు మిమ్మల్ని అందరినీ దీవించును గాక. Share your feedback. దయచేసి మీ యొక్క అనుభూతులు సాక్ష్యాలు మాతో పంచుకోనండి. Share this message with everyone. ప్రతి ఒక్కరితో ఈ వర్తమానాలు పంచుకోనండి. See you tomorrow. రేపు నేను చూస్తాను. Amen. ఆమేన్.